Псори дызэрыщыгъуазэщи, индоевропеибзэхэр зи лъабжьэ, ахэм зэрезэгъкӏэ ухуа хъуа бзэщӏэныгъэрщ нобэкӏэ бжьыпэр зыӏыгъыр. А бзэхэм я хабзэхэм я нэхъыбэр адыгэбзэм папщӏэ пэжу къэтлъытэу щытми, индоевропеибзэхэм я ухуэкӏэр, я хабзэхэр адыгэбзэм хуэтхь зэпыту зэрыдджым зэман кӏэщӏкӏэ дыкъызэрилъэхъэжыфыну гупсысэр щыпхрыша Адыгэбзэр макъыбзэщ тхылъыр Тырку къэралыгъуэм щыпсэу ди хэкуэгъу Бер Хьикмэт иджыри минитӏрэ етхуанэ гъэм Тыркум Анкара къалэ къыщыдигъэкӏауэ щытащ. Хьикмэт и еплъыкӏэм акъылэгъу дэхъуар мымащӏэ, акъылэгъу зэрыдэхъуа къудейм къыщымынэу, а гупсысэ кӏапэ ирашэжьауэ иужьрей илъэсхэм абы дихьэхауэ йолэжь сурэтыщӏ цӏэрыӏуэ Црым Русланрэ Думэныщ Ӏэулэдинрэ. Црым Руслан нэхъ кууэ а еплъыкӏэм щыгъуазэ дыхуищӏыныр тфӏэфӏу депсэлъащи, фи пащхьэ япэу къыдолъхьэ ӏыхьищ ищӏыкӏа адыгэбзэр макъыбзэщ ӏуэху еплъыкӏэм теухуа псалъэмакъыр. Илъэс зыбгъупщӏ ипэкӏэ Хьикмэт япэ дыдэу мыбы къигъэзэжщ. И хэкуми къыщигъэзэжам Мастерскойм къэкӏуа, нэгъуэщӏ ӏэджэми кӏуащ, ӏэджэми щӏэупщӏар ар. Куэдым хэтар бзэм теухуауэ бзэм кърихуэкӏти, абы и гугъэ нэхъыщхьэу езым ибжыжри, дэ къыджиӏэри зыт. Адыгэбзэр философиебзэщи, философиебзэкӏэ гъэпсэлъэн хуейщ, жери. Адыгэбзэр философиебзэу ауэдэу игъэувауэ ар игъэпсэлъэну игу илъу Хьикмэт игъэзэжа, илъэс зытхух ипэкӏэ тхылъ къыдегъэкӏ. Тхылъыр адыгэбзэ макъыбзэ жери. Иджы философиебзэ жиӏэу къригъэжьар езы адыгэбзэм зыӏэпишэжщ аби, адыгэбзэм жиӏэр макъыбзэу макъ къэсыхункӏэ зы мыхьэнэ гуэр иӏэу, ауэдэу къыхузэӏукӏщ аби, абдежым къыщегъэжьауэ адыгэбзэм и джыным, адыгэбзэм зэреплъыну ӏуэхугъуэр нэгъуэщӏ нэуэ жыпӏэ хъуну, нэгъуэщӏ нэкӏэ еплъын хуейуэ къигъэуву езы адыгэбзэм. Хьикмэт ищӏа псори нэсри къэсыжауэ ищӏащ жыпӏэу ауэдэу щытраӏым. Хьикмэт псори иухри тӏысыжауэ ауэдэу щытраӏым. Хьикмэт гъунэ ирилъа, гъунэ зэрилъэн хуей ӏуэхугъуэм гъунэ ирилъауэращи, Адэкӏэ езы адыгэбзэм жиӏэм теухуауэ, езы адыгэбзэм и кӏуэцӏкӏэ укъыщиплъэу, езы адыгэбзэм жиӏэну зыхуейр, адыгэбзэр философиебзэкӏэ умыгъэпсалъэу, адыгэбзэр наукэбзэкӏэ умыгъэпсалъэу, адыгэбзэм езым жиӏэнур сыту пӏэрэ зыхуейр жыпӏэу ауэдэу уеплъын щӏэбдзэм, жиӏари нэгъуэщӏ мэхъур, зэрызищӏхэри нэгъуэщӏ мэхъу. Хьикмэт къызэӏуихахэм, Хьикмэт дежкӏэ наӏуэ хъуахэм ящыщ зыуэ жыпӏэ хъуну. Макъ къэсыхункӏэ зы цӏэ гуэру, макъ къэсыхункӏэ къагъэщӏ дунейр зы гуэру зэрыщытым теухуауэ, макъ къэсыхункӏэ я щытыкӏэр. Псалъэм щхьэкӏэ, макъ къэсыхункӏэ къызэрыӏур зы макъым сыт хуэдэ макъыу ар къежьэу щытми, ы пыту къожьэ адыгэбзэм. Л, М, Н, В, Ж, Гъ, Гъу жиӏэурэ ауэдэу макӏуэ. Адрей бзэхэм тӏэкӏу къыщхьэщыкӏыу. Адрей бзэхэм, псалъэм щхьэкӏэ, урысыбзэра нэхъ дызыщыгъуазэри, урысыбзэм Р, Л, М, Н, Ш, Ч, мис ауэдурэ макӏуэ. Иджы а езыр-езырурэ макъ къэсыхункӏэ, ы пыту къыщыкӏуэм дей, ар и пӏэм икӏрэ зыгуэркӏэ лэжьэн зэрыщӏидзу, а къыпоувэ, е нэхъ кӏыхьу, нэхъ шэщӏауэ лэжьэн щӏидзэм, а, о щыхъу щиӏэу хуэдэрэ макӏуэ. Ар Хьикмэт и лэжьыгъэм и лъабжьэу жыпӏэ хъуну. Апхуэдэу лэжьэн щӏедзэри, макъ къэсыхункӏи илэжь лэжьыгъэм ипкъ иткӏэ макъхэр зэгъусэурэ лажьэурэ пса мэхъу, псыхьа мэхъури мэпсалъэ. Хьикмэт езым и лэжьыгъэм Адыгэбзэм жиӏэм нэмыщӏкӏэ езы Хьикмэт и щӏэныгъэшхуэри бгъэдилъхьэурэ хилъхьэурэ ауэдурэ иубзыхуащи, абы и щӏэныгъэмрэ адыгэбзэ ар зэрыпсэлъамрэ зыхэпхыу, зыхэбдзыжу щхьэхуэ-щхьэхуэу утепсэлъыхьыну гугъу мэхъур, а тӏур зэхэту утепсэлъыхьыну нэхъ гугъуж мэхъур. Езы Хьикмэт и гъусэу упсалъэм нэхъыфӏщ мыбы теухуауэ, езы лэжьыгъэм теухуауэ. Ауэ а лэжьыгъэм къыпэкӏуэу, а лэжьыгъэм къыдэкӏуэу Думэныщ Ӏэулэдин дэрэ зы лэжьыгъэ цӏыкӏу дэри гъунэ итлъауэ жыпӏэ хъунущ. Езы адыгэбзэм жиӏэ дыдэр сыту пӏэрэ? А макъ къэсыхункӏэ дэнэ лъэныкъуэкӏэ щылажьэхэрэ? Сыт хуэдэ сыт хуэдэ ӏуэху макъ къэсыхункӏэ зрахуэр? ӏуэху зэрахуэр и кӏэм нэсауэ, ӏуэхум ӏуэху къэсыхункӏэ къаӏуу ӏуэху хъум, къаӏурэ ӏуэху хъууэ къыдгурыӏуэу, ар дедаӏуэу, ар ӏуэху тхуэщӏурэ, а къэӏуу дэ зэхэтхыу хъугъуэм и кӏуэцӏкӏэ щекӏуэкӏ трансформацием и гугъу тщӏынкъым аргуэру. Ауэ абдежым а лэжьыгъэ цӏыкӏу Думэныщым дэрэ дызэгупсысауэ щытар щылажьэ лъэныкъуэр жытӏынщ, макъ къэсыхункӏэ щылажьэ лъэныкъуэр, здэлажьэ лъэныкъуэхэр. Езы адыгэбзэм щӏэныгъэри хэхауэ, щхьэж дэ ди гупсысари хэхауэ, зыгуэру бзэр мащӏэу зэрытщӏэм теухуа тӏэкӏурэ езы макъхэр щылажьэу къыщытщыхъу лъэныкъуэмрэ жытӏынщи, а тхылъ цӏыкӏу дэдгъэкӏа, хабзэ жиӏэу дэдгъэкӏауэ щытар абы теухуауэра. Ауэ а лэжьыгъэр зэфӏэкӏа иужькӏэ аргуэру ӏуэхур нэхъ куу хъуурэ кӏуэт, сурэт щӏынри сытри псэгури лъэныкъуэ хъуауэ, иджыпсту нэхъыбэу сэ сызэлэжьыр си щхьэкӏэ сыкъапщтэм, езы макъ къэсыхункӏэ зэлажьэ лъэныкъуэр, абы и кӏуэцӏкӏэ щекӏуэкӏ трансформациехэр. Макъ къэсыхункӏэ иджыпсту лингвистикэм зэрыжиӏэмкӏэ, нобэрей лингвистикэм зэрыжиӏэмкӏэ, макъ къэсыхункӏэ езы урысыбзэкӏэ нобэ щӏэныгъэр зэрытщӏэр аращи, урысыбзэм зэрыжиӏэм ещхьу жысӏэнщи, адыгэбзэкӏэ иужькӏэ жысӏэжынщ. Макъ къэсыхункӏэ знакщ. Макъ къэсыхункӏэ знакщ лингвистикэм нобэ жеӏэ. Бзэ къэсыхункӏэ знаковая системэщ. Нобэрей лингвистикэм аращ жиӏэр. Бзэ къэсыхункӏэ знаковая системэщи, зы макъ гуэр хэбдзынкӏэ ӏэмал иӏэкъым, жи, дэтхэнэ бзэми. Бзэкӏэ сурэтыр еухуэ, дунейр еухуэ, жиӏэура. Бзэ къэсыхункӏэ езым дуней еухуэж жиӏэу къригъэкӏыу, ауэдэ зыгуэрщ нобэрей лингвистикэм жиӏэр. Иджы къэхъум еплъ. Бзэ къэсыхункӏэ знаковая системэу щыту, макъ къэсыхункӏэ знакыу щыту щыжиӏэм де, знакыр сыт абы щыгъуэм жыбори упщӏэ къоув. Знакыр адрей бзэ, а жыхуэтӏэ ӏуэхугъуэ лингвистикэ жыхуиӏэр къэзыгъэщӏа бзэхэм знакыр зэрабжыр, а картина мира къызэрагъэсэбэпыжу, картина мирэм къыщагъэсэбэпу знакыр зэрабжыр е псалъэ, псалъэм ипкъ. Езыхэм зэрыжаӏэщи, урысыбзэкӏэ жыпӏэу щытым слова зерна, концепты, культуремы, нэгъуэщӏ къинэмыщӏ апхуэдэ зыкъом фӏащауэ зэмылӏэужьыгъуэрэ хэт абы егупсысми, философ егупсысу щытым зы цӏэ гуэр фӏещ, лингвист егупсысым зы цӏэ гуэр фӏещ, культуролог егупсысым зы цӏэ гуэр фӏещ, ауэдурэ зы системэшхуэ гуэр къагъэхъур. Ауэ псори зытеухуар иджы хъым ещхьу къызыщыгъэхъу, а картина мира жыхуэтӏэр хъым ещхьу зыщыгъэхъуи, нэрынэ-нэрынэу ар зэӏущауэ къызыщыгъэхъу, а нэрынэ-нэрынэр а дунейм и сурэту а бзэ, дэтхэнэ бзэуэ щытми, къигъэщӏу щытми, а бзэм нэ къэсыхункӏэ псалъэ итуращ иджы. Нобэрей лингвистикэм зэрыжиӏэмкӏэ, а псалъэр итщ, абы щыгъуэми, знакыр, макъыр знакщ, жеӏэ. Иджы адыгэбзэм мыбы псалъэра знакыу жиӏэр. Урысыбзэм псалъэр знак хъуура, нэгъуэщӏу фӏэкӏа тепсэлъыхьыжкъым. Макъыр знакщ жери жаӏэри, абы и лъабжьэм щӏэмытыжу, знакыу ябжыжыр. Щхьэ жыпӏэу щытым, макъыр знакыу зыщӏыпӏэ дей хъума щымыхъуауэ къыщӏедз. Макъыр знакыу, макъ къэсыхункӏэ зыгуэрым хуэзнакыу, зыгуэр къикӏыу макъ къэсыхункӏэ. А къикӏри езым знак гуэру къикӏыу, символ гуэру, зыгуэрым хуэсимволу хуэдэу къикӏыу, хъумауэ адыгэбзэм системнэу иӏэу къыщӏедз иджы. Адрей бзэхэм къащхьэщыкӏыу. Псалъэм щхьэкӏэ, аргуэру урысыбзэраӏэ нэхъ дызыпэгъунэгъуу нэхъ зыхэтщӏыкӏри, мыбдежым урысыбзэм р, в, ж, г, д, л сыт хуэдэ макъ къатщтэу щытми, абы теухуауэ сыт абы къикӏыр знакыу жытӏэрэ дыщӏэупщӏэм макъ къэсыхункӏэ. Знакыу жаӏаӏэ езыхэм. Наукэм араӏэ жиӏэр? Абстрактнэу зыгуэр, конвенциональнэу жиӏэу. Конвенциональнэ жиӏэм конвенция хуэдэ, зыгурыӏуа хуэдэ, зыгурыӏуэныгъэкӏэ. Къыхахщ абы, мис мы макъыр, мис мыуэдэу къыдогъэсэбэп, макъхэр зыхохьэр, мыуэдэ псалъэ ящӏ, псалъэм къикӏри зыгурыӏуа хуэдэу, макъым къикӏри зыгурыӏуа хуэдэу конвенциональнэу бзэр ӏэрыщӏ хуэдэу, ӏэрыпӏ хуэдэу, ауэдэу къуегъэлъагъу нобэрей лингвистикэм. Ауэ мыр. Макъ къэсхункӏэ знакыу езы лингвистикэм аргуэру щӏыжиӏэм и щхьэусыгъуэр сыт жыпӏэрэ ущӏэупщӏэжу щытым. Бзэ къэсхункӏэ хэт макъхэм щыщ зыгуэр, е макъитӏ, е макъищ, хэудурэ псэлъэн щӏэдзэт. Сыт хуэдэ дакъикъэм дей ухуейми хэбгъэщэщурэ, макъ гуэр хэбгъэщэщурэ хэудурэ псэлъэн щӏэдзи, зы бзэкӏи упсэлъэфынукъым. Абы щхьэкӏэ ар система знаков жыӏэу щӏыжаӏэр ара. Знакыу, система знаков жыӏэу щӏыжаӏэр. Ауэ ар знакыу щытым ӏэмал имыӏэу Лосев жери зы еджагъэшхуэ Урысейм иӏа. А Лосевым знак езыр зытепсэлъыхьар символхэмрэ знакхэмрэщ. Семиотикэ зыгуэрым тепсэлъыхьурэ символ знакхэм носыр аби, а символ знакхэм дей дауэдизу дауэдизу кууэ семиотикэ ӏуэхугъуэм щхьэхуэу бзэр хэмыту щӏыкӏэу упсалъэу дауэдизу умыкӏуэми, икӏэм-икӏэжым узыжьыхэуэжыр езы езы бзэ, цӏыхубзэ, цӏыхум къиӏу бзэ зэрызэгурыӏуа хуэдэу щыту къэӏу бзэра, цӏыхум и бзэра, цӏыхур зэрызэпсалъэ бзэр. Бзэ псоми иӏэщ. Бзэр, бзэ жиӏэр ӏуэхугъуэщӏэ куэду зэщхьэщыха мэхъу иджыпсту уегупсыс нэужь. Псалъэм щхьэкӏэ, къуалэбзухэми бзэ яӏэщ, хъумпӏэцӏэджхэми бзэ яӏэщ. Щӏыри, щӏыри бзэкӏэ мэпсалъэ, дыгъэми бзэ иӏэщ. Сыт хуэдэ ӏуэхугъуэу дунейм къэхъуу щытми щэ? Абы зы бзэ гуэр иӏэу, абы зы макъ гуэр иӏэу зыгуэр жеӏэ сытым дей. Иджы ауэдэу щыт ӏуэхугъуэр, абы бзэ иӏэр, ар ӏуэху щхьэхуэщи, дэ дызытепсэлъыхьыр цӏыхум и бзэу цӏыхухэр зэрызэпсалъэ бзэра дызытепсэлъыхьыр. А знак хъужри, символ хъужри, сыт хъужри. Къуалэбзухэр зэпсалъэм дей ар нэхъыбэу зэрызэпсалъэ бзэр езыхэм я кӏуэцӏкӏэ щызекӏуэ иджыри абстрактнэ мыхъуа. То есть къэхъукъащӏэм ипкъ иткӏэ занщӏэу къэхъукъащӏэ къэзыгъэлъагъуэ зы ӏуэхугъуэ гуэр жаӏэри абы теухуауэ зэпсалъэура. Ар ухуейм псэущхьэу щӏы, ухуейм къэкӏыгъэу щӏы. Занщӏэу къэхъукъащӏэ къызэрыхъум теухуауэ, абы теухуауэ зыр зым сигнал ириту ауэдэу зэпсалъэура сыт хуэдэ псэущхьэри, сыт хуэдэ къэкӏыгъэри. Мыдрей бзэ жыхуэтӏэр занщӏэу къэхъуам теухуаӏым, занщӏэу къэхъуар зэрыӏур макъкӏэ, макъкӏэ къэгъэлъэгъуа мэхъури, макъыр знакщ а къэхъуам, къэхъуар сыту щытми, абы и знакур, абы хуэзнакуращи, а занщӏэу къэхъуам хуэзнакхэр къэдгъэсэбэпкӏэрэ псэлъэн щӏэдзу. Иджы ар знакыу къыдгурыӏуэн щхьэкӏэ дэ тцӏыхуу дыщытын хуей. Абы цӏэ иӏэн хуей, дэ ар къэтцӏыхун хуей. Мыбдежым цӏы макъыр зэрылажьэр плъагъурэ? Ар къэпцӏыхуу, цӏэ иӏэу, псалъэмэ зыгуэр къэхъуа, а къэхъуам цӏэ гуэр иӏэн хуей. А къэхъуар лъыуэ къэхъуауэ щытым щэ псалъэмэкӏэ. Лъы цӏэр фӏэщауэ щытщ иджы. Лыуэ къэхъуауэ щытым лы цӏэр къэфӏэщауэ щытщ. Иджы лы жытӏэрэщӏэ лыр зэрылажьэр дапхуэдэу жыпӏэу уегупсыс нэужькӏэ лы гъэм деж щыщӏэдзауэ мы лым и зэхуакум дэт диапазон гуэрым щылажьэу зы ӏуэхугъуэ гуэр къэхъуащи, абы лыкӏэ уоджэ. Цӏэуэ. Ар зыцӏыхури, ауэдэ ӏуэхугъуэр къэзыцӏыхури, ар зым зыр зэригъэцӏыхужри, цӏыхухэр зэрызэрыцӏыхури, зэрыгъэцӏыхури а ящӏэхэм теухуауэ, а цӏэхэм теухуауэ. Ауэ а цӏэхэр уэ къэбгупсысынкӏэ, уэ умыцӏыхуу, езыр-езырурэ уэ къэпцӏыхуу, ар систему, об, знакыу, символу уэ пщӏыныр щхьэкъэгъэпцӏэжщ. Мыр зыгуэрым къыӏурилъхьауэ зыгуэр. Иджы мыр къытӏурызылъхьар мыращ жыпӏэу пыухыкӏауэ жыпӏэу зыгуэр бутӏыпщыныр иджыпсту сэ сфӏэигъуэджэкъым. Абы щӏэныгъэри дынэсауэ, гупсысэкӏи дынэсауэ зыгуэркъым, ауэ бзэр къытӏурилъхьа, езы бзэм жиӏэм уедаӏуэ нэужь. Бзэр къытӏурилъхьащ, жеӏэ. Къыпӏурилъхьауэ дэтхэнэ лъэпкъым и бзэкӏэ щыпсалъэм дей къыпӏурилъхьауэ ебж хэтикӏ. Ауэ иужькӏэ бзэм теухуауэ лэжьыгъэ ягъэкӏуэкӏын щыщӏадзэм дей къыӏурамылъхьауэ, езыхэм бзэр къагъэунэхуу, езыхэр зыгурыӏуэрэ цӏыхухэр бзэщӏэ къагъэунэхуу ауэдэу ябж. Иджы ар къызыхахыр сыт жыпӏэрэ уегупсыс нэужь абы Щхьэусыгъуэ куэд иӏэщ ар езым къагупсыжа хуэдэу щӏащӏым. Щхьэусыгъуэхэм ящыщ зы псалъэмэкӏэ наукэ жыпӏэнщ е искусствэ жыпӏэнщ. Е сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ жыпӏэнщи, абыхэми езым бзэ яӏэжщ. Наукэм бзэ иӏэщ, искусствэм бзэ иӏэщ, диным бзэ иӏэщ. Сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ къапщтэми щэ? Абы езым цӏыху ӏэщӏагъэхэм теухуауэ, цӏыху гъащӏэм теухуауэ сыт къэхъуу щытми, а къэхъукъащӏэхэм дэнэ лъэныкъуэкӏи уеплъу щытми, езыхэми бзэ зырыз яӏэжурэ къокӏуэ нобэ апхуэдэу зиужьауэ бзэ зырыз иӏэжу. Иджы цӏыху гъащӏэ къигъэщӏым, цӏыхум къигъэщӏым, а бзэ зырызыр къызэрыригъэщӏам ипкъ иткӏэ, ауэдэу иралъытщ абыми а бзэ, а псори къызыхэкӏыжа бзэр езыхэми къагъэщӏа хуэдэу къащыхъужауэра цӏыхухэм. Псалъэм щхьэкӏэ, номиныр щэ, цӏыхур номин хуэдэу, зыщӏыпӏэ дей занщӏэу знакыу къыгурыӏуэщ макъри, символу къыгурыӏуэщ абыми. Знаковой системэу макъхэр къыгурыӏуэри, системэну гупсысэщ номинри. Систем, знаковой системэкӏэ сымыгупсысэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым жери егупсысщ, ауэ зэрыгупсыса ӏуэхугъуэр гурыӏуэгъуэкъым. Абы щытым угупсысэн щхьэкӏэ мы знаковой системэр пщӏэн хуейт. Абы щыгъуэм ар номинтэкъым. Абы щыгъуэм ар псэущхьэ къудейтэкъым. Дэ абы щыгъуэм зыгуэрым къыпӏурилъхьауэ уэ умыщӏэ гуэрым-щэ зы ӏуэхугъуэ гуэр Уэ хомыщӏыкӏыу, уэ умыщӏу зы ӏуэхугъуэ гуэрурэ уэ къыпкъригъэзэгъауэ жыпӏэ хъуну мыр. Хомыщӏыкӏыхыу, къыпӏурилъхьащ жыпӏэм дей. Мыдрей нобэрей лингвистикэм апхуэдэу жызыӏэр мащӏэ дыдэт. Нобэ классическэу лингвистикэм жиӏэр бзэр конвенциональнэу, гупхэр зыгурыӏуэрэ бзэхэр къагъэщӏу апхуэдэу мэлажьэ. Иджы адыгэбзэр къыпӏурилъхьащ жыпӏэм дей сыт къыпӏурилъхьар жыбоӏэ. Нетӏэ жытӏащ, ауэ цӏэ зырыз къэхъу, сыт къэхъуми, сыт къэщӏми жаӏэ. Абыхэм цӏэ зырыз яӏэ хъууэ, а цӏэ зырызыр а къэхъукъащӏэр къригъэлъагъуу, ар кърипцӏыхуу, абыкӏэ цӏыху ухъуу, абыкӏэ узэрыгъэцӏыхуу, абы цӏыхур цӏыху ищӏыжурэ, цӏыхугъэр абы къыхэкӏыу, ауэдэу цӏэ фӏэщауэ къэхъукъащӏэм макъ къэсыхункӏэ цӏэ зырызу къокӏуэ, знак жыхуэтӏыжри а цӏэрауэ. Абдежым знакхэр цӏэрауэ щытым, гъэщӏэгъуэн мэхъу мыбдежым, знакхэр, символхэр цӏэрауэ щытым. Езы ар къэзыцӏыхуу цӏыхури-щэ знак символ гуэр мэхъур. Цӏыхур ауэ сытми къызэрыгуэкӏ зы псэущхьэ гуэркъым, знак символ гуэр мэхъу езыр. Ар зыцӏыхуу. Ауэ ар зыцӏыху, зымыцӏыху ӏуэхугъуэм емылъытауэ-щэ. Езы мыр зыӏурилъхьа щӏыӏурилъхьа щӏыӏуилъхьа ӏуэхугъуэр зы езым зы ӏуэхугъуэ гуэр щхьэкӏэ ӏуилъхьауэ ӏурилъхьауэ жыпӏэ хъуну. Ауэ сытми сыхуейщи ӏурыслъхьащ, сыхуейм ӏурыслъхьэкъым жыӏэу ауэдэ зыгуэркъым мыр ӏэмалыншэу, мыр щӏэн хуейуэ, щӏэн хуейуэ, цӏыхур игъэцӏыхуну хуейуэ, цӏыхум къригъэцӏыхуну хуейуэ зыгуэру Системну ауэдэу ӏурилъхьауэ жыпӏэ хъунущ, адыгэбзэм и лъабжьэм ущӏэплъыж нэужьи къыщӏэщхьэр ауэдэ зыгуэр. Адыгэбзэм езым и лъабжьэм ущӏэплърэ адыгэбзэм жиӏэ къудейкӏэ иджыпсту дызэрыпсалъэр. Адыгэбзэм жиӏэр псалъэм щхьэкӏэ лӏы жеӏэ. А бзэр къыщыӏурилъхьа гъащӏэм щыгъуэ цӏыхухэм дежкӏэ а макъыу, цӏэ къэсхункӏэ, макъ къэсхункӏэ цӏэуэ, а цӏэр зыгуэрым фӏищауэ зыгуэрым, а зыфӏищахэр иджыри плъагъуу а цӏэмкӏэ, лы жыпӏэ нэужькӏэ иджыри лыр плъагъуу, лъы жиӏэ нэужь иджыри лъыр плъагъуу, гъы жыпӏэ нэужь иджыри гъыр плъагъуу, жы жыпӏэ нэужь иджыри жыр сыту щытми плъагъуу, ауэдэу псори ауэдэу макъхэр плъагъуу щыщыта зэманым щыгъуэ, Занщӏэу а макъхэр зэхыхьэжрэ зы дуней гуэр къагъэщӏу ар псырэ псыхьрэ псалъи щыхъу зэманым щыгъуэ, ауэдизкӏэ гъэщӏэгъуэнт абы къыщӏэщ дунейри, ауэдизкӏэ гъэщӏэгъуэнт занщӏэу псори гурыӏуэгъуэ хъууэ ауэдэ зыгуэрт. Гурыӏуэгъуэ хъууэ. ӏугъуэти-щэ, а ӏугъуэр къызэрыӏуу занщӏэу, зы ӏупхъуэу къызэрыӏуу ӏупхъуэр зыӏуша хъути, ӏугъуэр ӏуэху хъути, ар къызыфӏэӏуэхури-щэ. А бзэр зыщӏэ цӏыхухэрауэ ӏуэху тхьэбзащӏэу ауэдэу ежьэжт тхьэбзэ щӏэн ӏуэхугъуэкӏэ. Тхьэбзэу убж нэужь мыр къыпӏурызылъхьар, мыр къыпӏурызылъхьам къыпӏурилъхьар тхьэбзэу убж нэужь, цӏыхубзэу умыбж нэужь мыр. Цӏыхум къигупсыса бзэуэ умыбжу, тхьэбзэу убж нэужь зыгуэрым къыпӏурилъхьар, зыгуэр хъужыр мыбдежым хэту щытми, цӏыхум къыщхьэщыкӏ зыгуэрщ мыр. Езым адыгэбзэм жиӏэм тепщӏыхь нэужькӏэ, тхьэбзэ жыӏэу щыхэткӏэ, ӏуэхутхьэбзащӏэ жыӏэу щыхэткӏэ, ӏуэху мыр зи ӏуэху хъури, ӏуэхутхьэбзащӏэу-щэ уэ ущытын щхьэкӏэт, уцӏыхуу. Иджы ӏуэхутхьэбзащӏэу ущытын щхьэкӏэ сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ къэхъухэр? Щӏэн хуейхэр сыт хуэдэ ӏуэхугъуэт? Мыр иджыпсту дызытепсэлъыхьэр-щэ адыгэбзэм Дэ дыщыцӏыкӏум щыгъуэ мыуэду жаӏэу щыта. Къуажэм дыдэсу дыкъэхъут адыгэбзэ фӏэкӏа дымыщӏэу, ауэ адыгэбзэ фӏэкӏа дымыщӏэ щхьэкӏэ адыгэбзэм хуащӏ пщӏэр ауэдизкӏэ мащӏэти, адыгэбзэм Прохладнэм, Къалэкӏыхьым унигъэсынкъым жаӏэу ауэду, ауэдэ идеологие къекӏуэкӏт. Иджы зыщӏыпӏи узнимыгъэсыну жыхуаӏэ бзэм пэж дыдэу узыхэс къэралым и бзэ гуэр щыӏэти, къэралыбзэу. Сэ нэгъуэщӏыбзэ жысӏэкъым иджыпсту. Лъэпкъыбзэ гуэр къисӏуэкъым. Езы къэралыбзэм декӏэ уэ пщӏэн хуейр уэзмыгъащӏэ зыгуэрт адыгэбзэри, ар ӏухын хуейти, адыгэбзэм лъэкӏыр мащӏэ дыдэу, адыгэбзэм зыри къимыкӏыу, ауэдэу нобэ къыздэсым къекӏуэкӏащ, абы ипкъ иткӏи адыгэбзэр жыжьэ къыкӏэрыхуауэ, тхьэмыщкӏэ дыдэу зы бзэ гуэру. Зыри хузэфӏэмыкӏыу, ищӏэӏаи адыгэбзэкӏэ къапщӏэӏа хъуни щымыӏэу, къыбгурыӏуэни щымыӏэу, мо адрей бзэхэр абы къефӏэкӏрэ адрей бзэхэм литературэшхуэ яухуауэ, адрей бзэхэм наукэшхуэ иращӏауэ, адрей бзэхэм историешхуэ ирызэхалъхьауэ, къэралыгъуэшхуэхэр абы техъукӏыжауэ, ауэдэу плъагъуу, абыхэм уригъэхъуапсэу, адыгэбзэр абы пхэнжу зы тхьэмыщкӏэ гуэру-щэ, игъащӏэкӏи кӏэщӏэмыхьэну. Игъащӏэкӏи ауэдэ ӏуэху зримыхуэну, ауэдэ зы бзэ тхьэмыщкӏэ гуэру Къалэкӏыхьми унимыгъэсыну, ауэдэ психологиекӏэ нобэ къыздэсым дыкъэса. Къэттӏэщӏыж хуэдэу, адыгэбзэр сыту пӏэрэ жыӏэу зи гугъу тщӏым теухуауэ, къэттӏэщӏыж хуэдэу щыхъум де, занщӏэу езы адыгэбзэ жыпӏэу жыпӏа иужькӏэ. Адыгэбзэ жыхуэтӏыр лъэпкъым и бзурауэ пӏэрэ жыӏэу упщӏэ къоув. Нэхъыжьыӏуэхэм дощӏэж мыуэдэ псалъэхэр. Псалъэм щхьэкӏэ мыбдежым сэ сыкъэкӏуэн ипэкӏэ гъуэгурыкӏуэм сытету е гъуэгурыкӏуэм сытету сытемытуи зы щӏыпӏэ дей сыщӏыхьэрэ нэхъыжь гуэр слъагъурэ, а нэхъыжьым е фӏыкӏэ къысхущыту, е фӏыкӏэ сыхущыту, абы зы псалъэ къызжиӏауэ щытым, мыбдежым сыкъосыжыр аби, уей жэнэ, иджыпсту мобы мо лӏыжь, мо лӏыжьыфӏым сыхуэзати, адыгэбзэ къызжиӏэри сыкъиутӏыпщыжам жысӏэфын. Е зыгуэр щхьэкӏэ зыгуэрым селъэӏуу, си лъэӏур абы хуэмыгъэзащӏэу. Ар имыгъэзащӏэкӏэрэ, ауэ си жагъуэ къимыщӏын щхьэкӏэ, адыгэбзэ къызжиӏэри сыкъиутӏыпщыжауэ ари къэхъункӏэ хъуну. Си жагъуэ мыхъун щхьэкӏэ, си гур имыкъутэн щхьэкӏэ, ауэ ари игъэпщкӏурэщэ, ӏуэхури зэтес ищӏыжу адыгэбзэ. Иджы адыгэбзэ жыхуиӏэрщэ, адыгэбзэ къызжиӏэри сыкъиутӏыпщыжар, ар Хабзэ гуэр къыбжиӏэу къиутӏыпщыжауэраӏым. Хьэмэ ӏущыгъэ гуэр къыбжиӏэу къиутӏыпщыжауэраӏым. Абыхэм цӏэ зырыз яӏэщ езым. Адыгэбзэ къызжиӏэри сыкъиутӏыпщыжащ жиӏэм, дэ нобэ зищӏысыр дымыщӏэж зы гуэрщ ар. Нобэ зиӏысыр дымыщӏэжу, уеблэм а нэхъыжь ар къыджезыӏэу, адыгэбзэр къыджиӏэ ди гугъэу, абыхэм жаӏэр адыгэбзэ хуэдэу щытым ямыщӏэж зыгуэрщ. Адыгагъэр къызыпыкӏ зыгуэрщ абы. Адыгэбзэ жиӏэрэ адыгэбзэу лъэпкъым и бзэу щымыту, адыгэбзэ гуэру, кодекс хуэдэу, мо зы конституцие хуэдэу, мо зы гимн хуэдэу, мо зы къебжэкӏ адэкӏэ точкищ хъууи узыхуей дыдэр къебжэкӏи, ауэдэ зы бзэ гуэрщи, ауэ абы къыпкърыкӏыу-щэ адыгагъэри къыхэкӏыу. Иджы адыгагъэри сыт адэкӏэ убэкъуэн иӏэу адыгагъэр сыт зиӏысыр жыбори? Упщӏэ защӏэ зэрыхъур. Адыгагъэр иджы лъэпкъым теухуауэ щытатэм, езы адыгэбзэм жиӏэ защӏэт зэрыпсалъэр. Адыгагъэр лъэпкъым теухуауэ щытам, адыгагъэр адрей бзэ, адрей лъэпкъхэми ещхь къабзэу урысыгъэ жиӏэнт адыгэбзэр. Нэмыцэгъэ жиӏэнт, къущхьэгъэ жиӏэнт, нэгъуеигъэ жиӏэнт, сэ сщӏэрэ? Сыт хуэдэ лъэпкъ гуэр къащти-щэ? Адыгэбзэм ипкъ иткӏэ а лъэпкъхэм я нэщэнэр къыщигъэлъагъуэкӏэ, а гъэр пигъэувэнт, гъэм циклрэ зыгуэрым и нэщэнэрэ къигъэлъагъуэра адыгэбзэм де, а гъэр пигъэувэнти-щэ? Адыгагъэм ещхьыркъабзэу урысыгъэ къигъэлъэгъуэнт, сэ сщӏэрэ, нэмыцэгъэ, англичаныгъэ, сэ сщӏэрэ. Ауэдэ зыгуэр къигъэлъэгъуэнт. Зыри егъэлъагъуэкъым адыгагъэ фӏэкӏа. Зы закъуэ мы лъэпкъыу адыгагъэм теухуауэ урипсэу хъуну, адыгагъэм пэгъунэгъуу зыгуэр муслъымэныгъэ жери апхуэдэ зыгуэри хэтщ, псалъэмэкӏэ. Абыкӏэ къуегъащӏэ мыр адыгагъэ жыхуиӏэрщэ, лъэпкъ ӏуэхуу зэрыщымытыр, адыгагъэ жыхуиӏэр муслъымэныгъэ жыӏэу щыжиӏэм дей а адыгэбзэ зыщӏэу щытахэм Адыгагъэм ирагъэщхьурэ муслъымэныгъэри гъэ гуэркӏэ зэрыжыпӏэ хъум щыхьэт тохъуэ адыгагъэр лъэпкъ ӏуэхуу щымыту, лъэпкъ ӏуэхум фӏэкӏрэ псэукӏэ, щытыкӏэ, щыӏыкӏэ, дуней тетыкӏэ, хабзэри, бзыпхъэри, сытри псо гуэри зэрызрагъэкӏуэкӏ, псо гуэри къызэщӏэзыубыдэ зы ӏуэхугъуэ гуэру зэрыщытам гу лъегъатэ. Акӏэ ӏэбэ аби, Тумэныщ Ӏэулэдин илъэсих хуэдизкӏэ Тыркум иса. Иӏэпхъукӏын хуей хъущ мы къэралми. Тыркум ӏэпхъуэри абы щыпсэуа. Абы щыпсэум щыгъуэ лӏыжьыфӏ куэдым яхуэзар, уэлэхьи мыр иджыпсту зыхуэзар хэтми сымыщӏэж, ауэ абы жиӏэжа хъыбархэм ящыщ зы Къэзанокъуэм теухуауэ, мыбдежым ущыземыкӏуэу, абы кърихауэ а адыгагъэм теухуа. Теухуауэ иджыпсту игъуэщ къэпӏуэтэну. Еуэри, жи, Къэзанокъуэр лӏыжь дыдэ, лӏыжь кхъахэ хъуауэ, сымаджэу, и лӏэгъуэри къэсауэ. Ауэдэу щызэхахым щыгъуэ Къэбэрдейм и пщхьэр къызэхуэсащ, иужьрей псалъэ жедгъэӏэжын, сыту пӏэрэ къыджиӏэжыну жаӏэри. Къыщӏыхьэщ абыми Къэзанокъуэм дей къэтӏысри, фӏэхъус сыт зыгуэрхэр зэфӏэкӏа иужькӏэ, зыщӏэупщӏа иужькӏэ, Пщыхэр къоупщӏ Къэзанокъуэм, сыт къыджепӏэжынт иужьрейуэ жари. Мо лӏыжь пӏэм хэлъ, пӏэрыхэлъ лӏыжьыр и ӏэр къыщӏигъэжщ. Шхыӏэнми, мо ищӏщ абыми, митхур зыщумыгъэгъупщэ, жиӏа. Япэрауэ цӏыхугъэр, жиӏа. Итӏанэ адыгагъэр, жиӏа. Псапэ, напэ, гуапэ, жиӏа. Ар Тумэныщым Тыркум щыпсэу адыгэ лӏыжьхэм дей Къэзанокъуэм жиӏауэ кърихыжа. Иджы абы кърихыжа ӏуэхугъуэр уегупсыс нэужькӏэ, адыгагъэр зиӏысымрэ цӏыхугъэр зиӏысымрэ зэрызэщхьэщыкӏыр гъэщӏэгъуэну Къэзанокъуэм къызэрыгурыӏуэри, иджыпсту ар дэ къызэрыдгурымыӏуэжри къэзгъэлъэгъуэну сыхуей. Нобэ дэ ди наукэ Наукэр хэзгъэщхьэхукӏ лъагэу соӏэтыр абыми, елэжьхэм зэрабжыр адыгагъэр цӏыхугъэу жаӏэ. Къэзанокъуэм иджыри зэхигъэкӏыу щытащ адыгагъэмрэ цӏыхугъэмрэ. Цӏыхугъэр япэ иригъэщти. Цӏыхугъэр псо, а жыхуэтӏа цӏэр умыщӏэм, ар къомыцӏыху, зыгуэр умыцӏыху, узэрымыгъэцӏыху, узэрымыцӏыху нэужь, абы акӏэ узытепсэлъыхьын щыӏэжтэкъыми, ар япэ иригъэщт псоми. Абы щытым узэрыпсалъэ бзэр пщӏэн хуейт, ар зэрыцӏэр. Абыкӏэ цӏыху зэрыхъур. Абы къыкӏэлъыкӏуэу адыгагъэр игъэувт абы. Иджы цӏыхугъэмрэ адыгагъэмрэ сыткӏэ зэщхьэщыкӏрэ жыпӏэу урегъэгупсыс, нетӏэ жыхуэтӏа лъэпкъыгъэу зэрыщымытри мыбдежым щӏигъэбыдэж мы Къэзанокъуэм и псалъэ. Дэ тщыгъупщэжа ӏуэхугъуэ гуэру зэрыщытри. Мыбдежым иджыпсту дэ ди къалэну щыткъым мы адыгагъэр зиӏыс дыдэр мыращ жытӏэну, ауэ гу лъытапхъэ, зылъытапхъэ ӏуэхугъуэ адыгэбзэм ущытепсэлъыхьым дей, адыгэбзэр зиӏысыр сыт, адыгагъэм ущытепсэлъыхьым дей, адыгагъэр зиӏысыр сыт, сыткӏэ къыщхьэщыкӏрэ адрей ӏуэхугъуэхэм жыпӏэу ар упщӏу бгъэувыныр.